Саха тыллаах барыта сүгүрүйэр ытык сирэ Таатта, ыраахтан силис мутуктардыммыт дириҥ историялаах. Бэл хас хоннох быттык сирдэр хантан эрэ саҕаланан түөһэн таһаардахха, хатыламмат историялаах буолаллар. Таатта улууһа хайа күн тэриллиэҕиттэн үп-харчы тырсытыгар, дьылабыайдык киирсибитин уонна улуус инники сайдыытын толкуйдаан, эрдэттэн кэскиллээх торумнааһыннары оҥортообутун архыып докумуоннарыттан көрүөххэ сөп. Оччоттон баччаҕа диэри Таатта улууһа үбү-харчыны дьон-норуот, ыччаттарбыт кэскиллэрин туһугар сөптөөхтүк туһаныыга ураты болҕомтону ууран кэллэ. 1924 сыллаах докумуоннартан көрдөххө, Таатта улууһун ситэриилээх кэмитиэтин иһинэн финансовай отдел диэн баара көстөр. Сэбиэдиссэйинэн Лазарев Федор Романович үлэлээбит. Кини өр сылларга суот-учуот үлэтигэр үлэлээбитин туһунан Лаһаров диэн латинскай букваларынан илии баттааһыннаах финансовай отчуоттарын оригиналлара улуустааҕы архыыпка хараллан сыталлар. 1930 сыллаахха кулун тутар 25 күнүгэр Таатта улууһа Саха СССР народнай комиссардарын сэбиэтин уурааҕынан Таатта оройуона диэн ааттаммыта. Ытык Күөлгэ кииннэммитэ. Улуустар оройуон диэн ааттанар буоланнар республикаҕа уларытыылар киирбиттэрэ. 1932 сыллаахха от ыйын 29 күнүгэр улуустааҕы финансовай отдел оройуоннааҕы үп салаата диэн ааттанан Таатта оройуонун сэбиэтин ситэриилээх кэмитиэтин иһинэн тэриллибитэ. Улуустааҕы үп салаатын сэбиэдиссэйинэн Готовцев Роман Власьевич анаммыта. Улуустааҕы үп салаатын кылаабынай буҕаалтарынан уопуттаах Лазарев Федор Романович бэйэтинэн хаалбыта. Отутус сылларга ситэриилээх кэмитиэт иһинэн үлэлээн кэлбит финансовай отдел уопсай бас билиигэ баар дьиэни-уоту, ампаарыттан сарайыгар, подвалыгар, ол-бу бытархай туттар тэриллэргэ тиийэ учуоттуурун, ааҕарын таһынан, ходуһа бурдук үүннэриллэр бааһыналар паарданыллыбыт иэннэригэр тиийэ ааҕара. Нолуоктан киирэр үп хаамыытын, ылыллар дохуоту ааҕан, учуоттаан, нэһилиэктэринэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатыттан ылыллар үпкэ тиийэ отчуоттары оҥороро. Сылтан сыл ордук сэрии сылларыгар үп салаатын үлэһиттэрэ үрдүк көрдөрүүлэнэн испиттэрэ. Бэйэ киллэрэр дохуота үрдээбитин түмүгэр сэрии ыар сылларыгар улуус 20 500 тыһыынча солкуобайы государствоҕа туттарар кыахтаммыта. Бу барыта налоговай ааҕыннар үп салаатын бары үлэһиттэрин сыралаах үлэлэрин түмүгэ. 1943 сыллаахха райфо сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит райфо налоговай ааҕына Василий Герасимовка «Отличник финфронта» диэн бэлиэ иҥэриллибитэ. Кадрдары кытары үлэ утумнаахтык уонна систиэмэлэнэн ыытыллыбыт. Үлэһиттэр билиилэрин-көрүүлэрин чиҥэтии, үөрэтии, хас биирдии үлэһити учуоттанан ыытыллыбыт. Күн бүгүн Таатта улууһа муниципальнай оройуон үбүн управлениета 14 штатнай единицалаах үс хааччыйар үлэһиттээх, туһунан дьиэлээх-уоттаах улуус биир дьоһуннаах тэрилтэтэ. Управлениены 2017 сылтан Роман Иванович Аргунов салайар. Салайааччыны солбуйааччынан опыттаах финансист Николай Николаевич Эляков үлэлиир. Быйыл 2022 сыллаахха улуустааҕы үп салаата тэриллибитэ 90 сылын туолла. Урукку сылларга үлэлээн ааспыт биир идэлээхтэрбит хас биирдиилэрин үлэлээбит сылларынан чөмчөтөн көрдөххө, балачча уһун испииһэк тахсар. Санаан көрдөххө, суот-учуот, бүппэт элбэх сыыппара, ый аайы оҥоһуллар отчуоттар, балаансалар, киһи романтика диэбэт үлэтэ. Ол эрээри ити ымпыктаах-чымпыктаах, көҕүс көһүйүөр диэри унньуктаахтык олорон үлэлээһини идэ оҥостон, олохторун аныыр дьон туһугар туспа дьоһуннаахай кылааты улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрсэллэр.